يا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. M baadiŋolu, assalamu alaikum. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali jamu daŋ diimaa la. M be a fo la ali ye, ali niŋ baara. Yaa, n ka a ye faamoo keta, m maŋ diyaamoolu ke for a very long time. But a te baayi la. Fatou Jaiteh, n ye i kontoŋ, m baariŋ musoo. M be a fo la assalamu alaikum. I ye a loŋ, kiyankoo le mu n dii nak, m baariŋ musu doo fanaŋ fele a naata. Sise Mandi Mori. Kasa. Kasa, i niŋ baara. N ko m paamata funkoo jiibee la le, tea time jiibee la le. Musa Seydi, my friend, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee kontoŋ. Thank you very much for all the time. So, ɲiŋ mu spontaneous live le ti doroŋ. Miiroo, m be miira kaŋ ne bii. Kabiriŋ kunuŋ suutoo ŋa Ousmane Sonko je aniŋ Bassirou Diomaye Faye. Ŋa a je fintita, aniŋ bii teemoo fo ɲiŋ somandaa m be miira kaŋ ne doroŋ. So, m fintita shortly doroŋ kuma daŋ ko m bata ŋa diyaamoolu doolu ke domandiŋ ke baŋ. Spontaneously. Nte la, n naa jaŋ nak, m be meŋ fo la doroŋ wo le mu, comme ŋa a safee ɲaameŋ, kumoolu be meŋ fo to i siyaata, kumoolu be fo kaŋ, anduŋ kumoolu be fo la le fanaŋ. A te baayi la muumee. Bari to me, meŋ important wo le mu, muŋ ne ye ntolu kafundi? Muŋ ne ye a tinna ntolu kafuta ɲoo la? Muŋ ne ye a tinna ntolu be kuwolu ke kaŋ ɲoo kaŋ? Muŋ ne ye a tinna ntolu keta kafuɲoolu ti, n keta baadiŋolu ti? Muŋ ne ye a tinna ntolu ka everything bee sacrifice, comme m be a sacrifice kaŋ ɲaameŋ, n ka a sacrifice muŋ daliiloo le kaŋ? Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ŋa wo loŋ, if we are true to that, nte la miiraloo to ɲiŋ diyaamoolu jamaa jamaa a bee buka nte deŋu, a buka n sila. Because i ye kuu wo kuu je, i ye diyaamu wo diyaamu je, i ye keebaaru wo keebaaru je, a ka advantage soto le, a ka disadvantage soto. Bari nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ, nte buka hadamadiŋo faŋo dammaa jiibee de. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, muŋ ne ye nte niŋ ite kafundi? Nte ka wo le jiibee jamaa jamaa. If you are true to that, niŋ n niŋ i kafuta, niŋ i ye ɲoo loŋ, and you are true to what brought us together, honestly, you have me all the time. You have me, I will trust you. But meŋ ye n niŋ i kafundi, if you go against that, i jenketa wo la doroŋ, I don't care who you are. I ka understand? M buka care who you are. I go my way and you go your way. Because ntolu bee mu keebaalu le ti. Ntolu bee mu hadamadiŋolu le ti. Moo te ke la moo ye joŋ ti, moo te ke la moo ye dookuulaa ti, i be ke la process-o meŋ ye ali kafundi ɲoo kaŋ, i be ke la wo le ye joŋo ti. United Democratic Party, m be meŋ fo la members-olu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, we have a lot to do. But inshallah, niŋ Ala sonta, m be futa la le n ka daameŋ to ŋa a baŋ. Ala Tallaa Mansoo faŋo be tooɲaa waatoo siindi la. Muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo, wo le mu ŋa m miira Ousmane Sonko la. Ɲiŋ fondinkeyaa, a maŋ a soto baadiŋ la, a maŋ a soto kodoo la, a maŋ a soto londoo la, a maŋ a soto teeroolu la, a maŋ a soto feŋ wo feŋ na, ŋa bee ŋa a je le meŋ boyita a kaŋ Senegal kono kabiriŋ a la politikoo daa. Fondinkewo niŋ a la good family ye kuwo bee laa a kaŋ, I ye semboo bee laa a kaŋ. I ye kuwo bee fo a ma. A la last statement a ye meŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ka ko, niŋ Senegaleelu sonta i ye Macky Sall bula, a lafita meŋ ke la, a ye wo ke n na. A lafita semboo meŋ jaayi la n kaŋ, a ye a jaayi n kaŋ. Ŋa n na kuwo bee dii Ala Taalaa Mansoo la. Ŋa n na kuwo bee sika, ŋa a laa Ala Taalaa Mansoo buloo kono. Wo Ousmane Sonko kunuŋ, i ye moo meŋ tuumi ko a ye rape le ke, ka ɲapi musoo kaŋ. I niŋ i la dimbaayaa, i niŋ i musuɲolu, i niŋ i diŋolu, i ye i accuse wo la. Mansakundaa ye kuwo bee laa i kaŋ. I ye all the plans bee taa puru ka a destroy. I naata naa muru, i ye wo le seneyandi wecc ka a bondi kasoo kono. Woto wo mu miirataa kuu baa le ti. Ali ŋa duwaa doroŋ, last kuu kiliŋ to be tu la jee, wo le mu, because Macky Sall ye all the tools of destruction a use le against him, a maŋ succeed. But tool kiliŋ wo le tuta jee, wo le mu the tool of division. And this tool of division is very, very potent. It's very, very dangerous, sorry. A dangerous battle. Ŋa duwaa bii Supreme Court, PDS, i ye i miira Ablaye Wade naa la, Ablaye Wade yaa, Senegal ye keloo meŋ ke a ye, wo le la patiyo ka taa Supreme Court, wo le la patiyo ye a tinna electionoo, wo le Macky Sall ye itolu le use puru ka electionoo ɲiŋ baayi, itolu le be Supreme Court bii. Ŋa duwaa, Alamaa Ala ye Senegalnkoolu deemaa puru Macky kana succeed, Macky has to go. Anduŋ Macky la taa, niŋ i ye a je m be a fo la bii, is very important for the sub-region. Macky Sall ɲoŋ moo corrupting a te keeriŋ. Macky Sall ɲoŋ moo dictator a te keeriŋ. Niŋ Macky bota the sub-region, niŋ Macky Sall bota sub-region aniŋ a la stoogesolu, n jikita ko sub-regiono and Africa at large si changes baa je noo, particularly niŋ ŋa Pan-Africanism muta. So, we're saying all that, ali ali hakkiloo tu n ye, hakoo tu n ye de, m be duŋ na sort of a forest munnu kono, bituŋ m maŋ a loŋ fo Wi-Fi be n jamfaa la. After saying all that, nte lafita meŋ fo la UDP wo lemu ko, i ye a loŋ Gambianoolu niŋ UDP huuru haaroo siyaata, UDP jawu jamaa le be bankoo kaŋ. I ka meŋ miira wo lemu ɲiŋ patiyo teyita le, ɲiŋ patiyo faata le, ɲiŋ wo ka ɲiŋ te wati la. I meeta wo fo la. 2021, kabiriŋ i ye n na kartoo suuɲaa, kumakaŋo meŋ bota moolu daa kono, jawolu daa kono, wo lemu, hani Adama Barrow faŋ ye a fo le, a ko i faata le. A ko i faata le. Bari n si Pa Modou Bojang na kumakaŋo doo suuɲaa, a ko UDP mu Chineseolu le ti. You know, i ye a loŋ jawolu maŋ meŋ understand, ntolu UDP maŋ ke elite party ti. A maŋ ke elite party ti, komeŋ patiyo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ karannaalu niŋ ɲiŋ leadership position tiyolu wo lelu ye patiyo mara, hani. You are misunderstanding UDP. UDP mu grassroot party le ti. Grassroot party le ti. UDP mu patiyo le ti, patiyo miŋ ye a loŋ ko it belongs to the foot soldiers. Minnu ye a loŋ ko i si tiyandiŋ koomaa ɲimi, i ye silipaasoo duŋ, i ye siloo muta, i ye taama, i ye taa UDP la activitiesolu to, i ye everything bee sacrifice for UDP. UDP patiyo belongs to those people. Wo le ye a tinna, i si laaloo jeete je la a ye naa UDP, kirimbaasoo ye kuma, i ko ate le mu kaari ti, ate le mu ɲiŋ ti, ate le mu ɲiŋ ti. Niŋ a ye a koo dii hani siisee kili daajiyo, wo le ka fiseyaa a ti. Wo le ye wo saabu. Because i ye a loŋ niŋ i ye grassroot party soto, i ye party soto miŋ ye a loŋ ko it belongs to the grassroot. Wo le ye a ka saabu ko patiyo ka survive noo wo le la. Because patiyo la survive, grassroot le ka keloo ke, ka a je komeŋ ko, yes, ɲiŋ patiyo ye taa, anduŋ wo le be ke la. Wo le be ke la. Ɲiŋ diyaamoolu meŋ bee ka ke. N taata nuŋ Busumbala la, n na ɲiŋ liifoo kono, n taata mitiŋo la, n ko, kaari taata wo, kaari naata wo, kaari ye ɲiŋ fo wo, kaari maŋ ɲiŋ fo, a bee mu distractionoo le ti. A bee mu distractionoo le ti. Ali n kana soŋ i ye n distract. Tooɲaa, ali ŋa hakkiloo tu, particularly n na ɲaatonkoolu. Kuma be kumoolu to, n ka kali wolu fo. Followersolu fanaŋ, party supportersolu fanaŋ, tooɲaa, m bee hakkilitoo be m bee le ma. Ali ŋa hakkiloo tu. Because m bee le denta ɲiŋ na. Meŋ ka dalasi ke, meŋ ka dalasi 100 ke, meŋ ka 1000 ke, meŋ buka feŋ ke, meŋ ka taama a la silipaasoo la ka taa mitiŋ dulaa, m bee ka feŋ ne ke, m bee importanta le. Woto, m be meŋ yitandi la ali la wo lemu ɲiŋ ti ko, ali ŋa deŋondiŋ domondiŋ, Aliŋ ŋa ɲoo buuɲaa, aliŋ ŋa ɲoo horoma. Ɲiŋ distractionoo meŋ be keriŋ ka a fo komeŋ, m be a fo la komeŋ m be miŋ miira 2026 la, i na coup d'État le be keriŋ, fonkoolu le be keriŋ. Hey! A bee mu distractionoo le. Nte UDP m be meŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti, UDP ye luwaalu le soto, anduŋ wo luwaalu wo lelu be nooma la. I ka understand? Moo bee la right le ka a fo i lafita ka ke la president ti, i lafita ka ke la muŋ ne ti. Moo bee la right le wo ti. Bari ntolu ŋa luwaa le soto, luwaa ɲiŋ ye meŋ yitandi at this moment, wo le mu Alhaji Ousainou Numukunda Darboe is our party leader, is our secretary general. Wo la keloo, ali ŋa bula wo keloo nooma baŋ. Ɲiŋ 2026 ka a fo party flag bearer dugga na fii, génna fii, a dunta jaŋ na, a fintita jaŋ na, wo waatoo maŋ sii, wo bee mu distraction le puru ka n divide. Wo bee mu distraction le puru ka n divide at an early, early stage. Ousainou Darboe is our leader at the moment. Nte Lalo Jaiteh m believe ta wo le la. All the rest of us, including you and me, we are partners. I ka understand? Ɲiŋ diyaamoo meseŋolu meŋ be ke kaŋ, you know, na mayor la, Mayor Talib Ahmed Bensouda, Mayor Rohey Malick Lowe, Chairman Yankuba Darboe, Chairman Landing Sanneh, a bee mu distractionoo le ti. Nte believe ta le ko there is nobody among them who is going to challenge Ousainou Darboe in case Ousainou Darboe ko a be loo la. But they have their rights to get themselves prepared in case niŋ Ousainou Darboe maŋ tara jee. Because ntolu bee mu hadamadiŋolu. Ŋa a je le moo ka taa la taamoo le, i ye wulu doo, a ye i faa. I ye accident soto, i ye i faa suddenly. I ka understand? Anduŋ Ousainou Darboe faŋo le ye a fo a ko moo barakantaŋo doroŋ ne be tara la ɲiŋ patiyo kono, i maŋ hamoo soto puru ka ɲiŋ patiyo lead. Ite niŋ nte bee, alitolu meŋ, nte niŋ alitolu meŋ bee ka diyaamu teŋ, ntolu bee ŋa hamoo soto le puru ka wo patiyo lead. I ka understand? M bee ŋa wo hamoo soto le. So, wo maŋ ke kasoo ti. Bari nte be meŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, nte believe ta le ko ɲiŋ moolu mennu be n ka a fo teŋ, na mayorolu niŋ na chairmanolu niŋ na other party officialolu mennu ye a loŋ ka a fo ko meŋ ko i ye interest soto to be party leader. Baa Ousainou faŋo le ye a fo ko everybody has the right. Anduŋ moo wo moo barakata ɲiŋ patiyo kono, moo wo moo be ɲiŋ patiyo kono, ite maŋ lafi ka ɲiŋ patiyo lead, wo to maŋ ke moo barakariŋo ti. Wo to maŋ baraka. I ka understand? Baa Ousainou faŋo le ye a fo. I ka understand? So, it's not a problem puru ka a fo ko meŋ ko moolu be prepare kaŋ, you know, to lead. Well, it's not a problem. Nte maŋ wo je problemoo la. I ka understand? Nte ŋa meŋ je doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ patiyo ɲiŋ is led by Ousainou Numukunda Darboe. He is our Secretary General. He is our party leader. And he was part of the people mennu ye a loŋ ko i ye constitutionoo ɲiŋ safee. He is a lawyer. And he is never irresponsible. Baa Ousainou has never been irresponsible. I ye Baa Ousainou la action wo action je, hadamadiŋolu, a ka wo le la kuwo jiibeŋ aniŋ luwaa, a ka wo le jiibeŋ. Ousainou Darboe is never responsible de. Anduŋ Ousainou buka moo jamfaa. Ousainou buka moo jamfaa. Nte niŋ n na dindiŋyaa bee n tarata Ousainou Darboe koroosi la kabiriŋ saayiŋ, for the time he was a be courthouse kono to defend me in the courthouse. N na ɲoo je buka, wo waatoo m be detentionoo kono le. Bari n na kontaanoo ka ke waatoo le ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara misaali ŋa kiitiyo soto, wo le ka n kontaanindi. N ka kontaani because m be Ousainou Darboe je la courthouse kono le, m be a je la diyaamoo la le. A be loo la sinneŋo kaŋ, a be seli la, a be jii la. Ɲiŋ maŋ irresponsible. Ɲiŋ ne mu ntolu la leader ti at this moment. Ɲiŋ ne mu ntolu la party secretary general at this moment. And a ye meŋ fo ka a fo ko meŋ ko Ousainou Darboe is unelectable, nte maŋ believe a la because nte always believe that ko meŋ ko ntolu UDP has been cheated, i ye n cheat le not once, not two times, not three times. M believe ta le ko 2021 election meŋ tambita i ye n cheat le. Hani saama m believe ta wo le la and wo le mu tooɲaa. Woto 2026 ali kana soŋ i ye n distract. Niŋ Mayor Talib Bensouda lafita a ye a faŋ prepare. Niŋ Yankuba Darboe lafita a ye a faŋ prepare. Niŋ Rohey Malick Lowe lafita a ye a faŋ prepare. Niŋ Landing Sanneh lafita a ye a faŋ prepare. You know? Niŋ Lamin Sanneh lafita a ye a faŋ prepare. Niŋ Lalo Jaiteh lafita a ye a faŋ prepare. Niŋ Mark Janneh lafita i ye i faŋ prepare. Yes. Nte lankeneyaata le ko moo tentolu kono, nte ŋa ɲiŋ mennu too fo teŋ, moo tewolu kono, niŋ Ousainou Darboe loota a ko 2026, a ko n lafita contest la. Moo tentolu doodoo kono, ŋa ɲiŋ toolu meŋ bee fo teŋ, meŋ be Ousainou Darboe challenge la. I know that. I ye a loŋ i ka a fo le ko dindiŋolu lemu. Bari i ye a loŋ Mandinka, i maŋ a loŋ ko dindiŋyaa niŋ saŋo maŋ naa. Ousainou Darboe be keebaarii ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaa, bari niŋ fondinkee jamaa be wo party kono, niŋ i loota siloo kaŋ ko ŋa boroo ke. Billahi wallahi a be i bee tu la kooma. Ntolu faŋo bee ye wo loŋ. We all know about that. The mayors, the chairmen, i bee ye a loŋ. I ye a loŋ ne. Anduŋ i ye a buuɲaa le, i ye a horoma, diyaamoo le ka siyaa. Diyaamoo le ka siyaa. Moo wo moo niŋ be preparation wo preparation, so long as it's positive to the party, ali a ke. Ali a ke. Bari nte kuŋo de ŋa a loŋ. Niŋ Ousainou Darboe ko a be loo la 2026, billahi wallahi tallahi, n be a support la. N buka wo maabo moo ma. N be a support la. Niŋ a ko a te loo la 2026, then it's a different ball game. It's a different ball game. I ka understand? It's a different ball game. Bari, ali ŋa, let us be true to the process meŋ ye n kafundi ɲoo ma, United Democratic Party. Nte believe ta wo le si ɲiŋ bankoo bondi noo. Wo process o ɲiŋ, n be ali daani la as brothers and sisters. Let us be true to that. Ali n kana soŋ ɲiŋ divisionolu, wo le na prospect ɲiŋ 2026 a tiɲaa. Aniŋ n be ali daani la every time, moo wo moo salita i si duwaa Pastef a ye win Senegal. Moo wo moo duwaata, moo wo moo salita i si duwaa Pastef ye win Senegal. Macky Sall niŋ a la France tuujisoolu ye bo n na sub-region kono aniŋ Africa muumee kono. Ɲiŋ ne mu moo jawoo ti. Ɲiŋ ne mu moo jawoo ti. Niŋ Pastef winta in this month, m si duwaa foloo fanaŋ ko Supreme Court be meŋ bondi la bii. Because PDS be Supreme Court la, anduŋ niŋ i ye feŋolu meŋ samba jee, kuu fula i ye wo le samba jee, m maŋ a loŋ fo bii le i be kiitii la. Bari niŋ Supreme Court ye positive results dii la, wo si democratic process ɲiŋ a si a fenke noo, because Macky ye feŋo bee use le, a maŋ taa noo. The only thing meŋ mu sign division o lem. Niŋ Supreme Court ye positive result dii PDS la, puru a si Sonko niŋ Diomaye a be divide la ɲaameŋ, wo le mu a la last plan. I only hope that i fanaŋ ye wo understand ka a je ko, wo lem division o ɲiŋ a lafita wo le dundi la i teema. Yes. N doomaa, Mark, n ka wo le fo jaŋ teŋ, unity le, unity is very important. I ka understand? Unity is very important. Ntolu, UDP, n kana soŋ distraction towards the 2026 presidential election. N kana soŋ a la at all. You know, hani ɲiŋ diyaamoolu meŋ keta na mayor fanaŋ, mayor si diyaamoolu meŋ ke. To me, a maŋ jawuyaa. Because diyaamoolu fanaŋ be jee le, i ka ɲaa yele le. Tooɲaa, niŋ n be diyaamoolu ke la, komi n ka meŋ fo teŋ, kumoo doolu be jee, ali ŋa n hakkiloo tu, ŋa n miira, n kana wolu doolu fo niŋ n be diyaamoolu ke la. Bari i ye kuu wo kuu je, a keta, a ye kara fula le soto. The advantage and disadvantage. So wo diyaamoolu fanaŋ be moolu in the party, party leadership lem baŋ, aniŋ ntolu rank and file, a be ɲaa yelendi la le. Ka a loŋ ko n ɲanta muŋ ne ke la, what are the steps meŋ n ɲanta taa la. Tuma doo niŋ wo kuu doolu fanaŋ maŋ fo, n baadiŋolu, jamaa jamaa fanaŋ kuu doolu ka tara jee le, i ɲanta taama la, i buka taama noo, i buka ke. So ɲiŋ diyaamoolu to me, a maŋ jawuyaa. Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, jamaa jamaa n buka tiit, n buka sila de. Because kuwo boyita daameŋ to jamaa jamaa, nte n ka a ignore le at that moment. Ŋa sii, ŋa naa sii, ŋa miira, what is this? Muŋ ne keta? Ko kuu baa ye baluu le mba, yes, a keta le. A keta le saayiŋ. So the next move is, what should I do then? Kuwo meŋ boyita, diyaamoolu keta. A nunta ke noo keebali ti. A be social media, a be newspaper. Nte ka, saayiŋ nte ka sii le ŋa naa miira saayiŋ, what should I do? Muŋ ne ɲanta ke la saayiŋ? Fo ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko nte se wolu faliŋ noo baŋ? Yes, n se a faliŋ noo le, I go in for it. Ɲiŋ mu kuu le ti baŋ miŋ ye a loŋ ko n te a faliŋ noo la baŋ? Hani n te a faliŋ noo la. So I accept it. So bari saayiŋ niŋ ŋa a accept, n be muŋ ne ke la miŋ ye a loŋ ko saama kuwo kana ke, ŋa wuli wo kamma? This is what I do. Nte la lifestyle be wo le ɲaama. I ka understand? Anduŋ nte jamaa jamaa, nte niŋ moolu la kafoo ka ke meŋ ti, muŋ ne ye n niŋ i kafundi, comme ŋa a fo ɲaameŋ, wo le ka important. M buka hadamadiŋo jiibee, because hadamadiŋo, ali a imagine baŋ. Niŋ n ko m be hadamadiŋolu le jiibee la, n ka loyal hadamadiŋolu le, moolu mennu ye masiiboo boyi n kaŋ ɲiŋ waatiŋ kono ka n fili jee ka taa. Ite mennu loyal ta, ŋa moo doo le je la a la taa, a tinna la moo doo bi naa faa la in Spain. Because a believe baata a la le. A loyalta a ye ne, fo a ɲinata processoo ɲiŋ na. A loyalta wo maarii ɲiŋ ne, fo a ɲinata UDP la. A ye a muta ko meŋ ko wo maarii le mu UDP ti. Nte buka soŋ jee la, anduŋ m be ali danda la, ali kana soŋ jee la. I se moo trust ɲaa wo ɲaa, ali ŋa ɲoo trust as partners. I ka understand? Ali ŋa ɲoo trust as partners. Bari we should be loyal to the process UDP. Ousainou Darboe ka wo le fo, a ko ali kana nte jiibeŋ. Ali kana nte jiibeŋ, nte mu hadamadiŋo, nte mu Ousainou Darboe le ti. Bari muŋ ne ye nte niŋ alitolu kafundi ɲoo ma? Wo lem the party philosophy, party la wishes, ka bankoo londi sila kendoo kaŋ, wo le niŋ Ousainou Darboe kafundi ɲoo ma. A ko ŋa wo jiibeŋ. Because a si ke noo le nte te tara la jee. A si ke noo le ko a te tara la jee. Bari ite denkeneyaata process ɲiŋ na ko United Democratic Party lem party ti, a la philosophy wo le se ɲiŋ bankoo samba naŋ, ka a londi sila kendoo kaŋ. Wo le si ɲiŋ bankoo samba ka a londi sila kendoo kaŋ. Woto wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta loyal la meŋ and we work. Ŋa distractionoo, ŋa m foɲo distractionoo la. I ka understand? Ŋa concentrate. Bari executive ali mammaŋ de. Party ɲaatonkoolu ali wuli. Ali mammaŋ, you put things on the table. Kuwolu meŋ bi taa kaŋ, ali ye kuwolu kumfaa kabiriŋ saayiŋ before it is too late. Ali ŋa kuwolu kusonsoŋ, ŋa kuwolu tenteŋ. Meetingolu ye ke, diyaamoolu ye ke, problemolu ye solve, ɲiŋ distractionolu ŋa bo a kono. Nte ɲiŋ diyaamoo ko ŋa a fo ɲaameŋ spontaneous le mu, m faamata diyaamoo la le. Just doroŋ, Ousmane Sonko la kuwo m be miira kaŋ wo le la kabiriŋ kunuŋ, kabiriŋ kunuŋ suutoo ŋa a meŋ suutoo kara kiliŋo bee n tarata a jiibe kaŋ ne, ka ɲaa la fo bii soomandaa. Ŋa miira ɲiŋ fondinkewo bulata kuwo meŋ kono. Bari a believe ta processoo la, hani ate fanaŋ ka wo le fo, a ko, nte maŋ important. It is not about me. It is about muŋ ne ye n kafundi. Aniŋ niŋ m believe ta muŋ ne ye n kafundi, moo wo moo bulata, niŋ meŋ bulata nte nooma as a person, i se disappoint noo le. Bari n ka processoo meŋ ŋa a samba naŋ, n ka kumakaŋo meŋ fo, moo wo moo believe ta wo la, that remains. Wo le mu Senegal ye loo sila kendoo kaŋ. Nte fanaŋ believe ta ɲiŋ ne la. UDP is a process, wo le nte niŋ atolu bee kafundi ɲoo ma, nte be loyal la wo la. And all of you, I will trust you as a partner. Aniŋ n te i jiibe na as an individual. Nte hadamadiŋo, n te i jiibe, because moo bee mu hadamadiŋo le ti. M bee mu hadamadiŋo le ti, bee se mistake o soto noo le. Bari processoo ɲiŋ, wo important baata le. Ali ŋa distractionolu bula, ŋa n na party leadership follow. Bari party leadership fanaŋ se wuli, i se dookuwolu ke mennu ɲanta ke la. Mennu ɲanta ke la, i ye wo ke. Party la unity is very important. 2026 is a year miŋ ye a loŋ ko a ɲanta Gambia, change should come to the country. Aniŋ m believe ta ko meŋ ko 2026 change be naa la in the country because Macky Sall is the biggest problem in West Africa. Na sub-region la, Macky Sall is the biggest problem. He's a very corrupt person with his stooges. He is going. And ŋa duwaa, with the help of Allah, a la stoogesolu kana win. Ŋa duwaa Pastef ye win. Pastef niŋ a winta, niŋ Pastef winta Senegal, it will bring a lot of changes in the sub-region. No doubt about that. Wo kuntaŋyaa politicienolu, kuntaŋyaa political nepotism, corruption and all those things. N jikita ko wolu bee be bo noo la, wolu bee be talaa noo la. So UDP, nte be meŋ fo la ali ye wo le mu, ali ŋa ɲoo muta ŋa unity preserve. Ali ŋa ɲoo muta ŋa unity preserve, ŋa m buloolu fayi banta, ŋa moolu kumandi naŋ. Ŋa moolu dundi naŋ patiyo kono. Ŋa moolu haaɲindi n na, n fanaŋ ŋa haaɲi moolu la. N kana silaŋ niŋ moo ye discuss, n kana silaŋ niŋ moo ye debate. Bari, ali ŋa n na processoo ɲiŋ, ali ŋa loyal wo ye baŋ. Ali ŋa loyal n na processoo ɲiŋ ye. Ali ŋa unite. I ka understand? Ali ŋa unite. Ali n kana soŋ ɲoo saboo ye naa at this moment. Ali n kana soŋ divisionoo ye naa at this moment. Ali ŋa siɲaato jiibe, ŋa 2026 jiibe. N na party leader ye a fo le ko ate maŋ a fo moo ye ate le be ke la leader ti, a maŋ a fo moo ye a te ke la leader ti. A ye wo fo daliiloo meŋ kamma, komi ŋa a fo ɲaameŋ, luwaa le be n na patiyo kono. Wo luwaa ɲiŋ duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko processoo le ka tara jee. Niŋ meŋ be ke la party leader ti, processoo le ka tara jee. Niŋ meŋ be ke la flag bearer ti, processoo le ka tara jee. Ɲiŋ mennu fanaŋ be, n ka feel ko meŋ ko i be i faŋ prepare kaŋ ne, so i la My friend, it's not a problem. It's not a problem. Meŋ important doroŋ wo le mu i kana process-o ɲiŋ jamfa. And I believe so none of them. Moo te i kono meŋ be Ousainou Darboe jamfa. Because n ko a te wata la. Niŋ i ye wo keebaa muta, i ye a muta comme ko keebaa le mu, ntolu mu fondinkewolu le ti. We can run and race and leave him behind. Billahi wallahi, you are messing up with yourself. Wo ke party, ntolu la partiyo maŋ ke elite partiyo ti, UDP maŋ ke elite partiyo ti, ko ŋa a fo ɲaameŋ, UDP is a militant party, is a grassroots party. Pastef bii de, niŋ Pastef ye ɲiŋ elite-olu le soto, teŋ nuŋ Macky Sall ye miliyoŋolu taa ka i bee bondi, hani Gambia be jee. Sidi Njai be yaala dulaa bee to, Adama Barrow be a kii la, i be moolu corrupt la puru ka naa a la partiyo kaŋ. Bari moo wo moo bota UDP, mun na i ka mun ne nafaa? Fo ka i faŋ malundi meŋ ke. Ɲiŋ fondinkewolu, ntolu fondinkewolu meŋ be partiyo, ntolu le ŋa a loŋ. Ntolu le ŋa a loŋ who UDP is. Niŋ Pastef maŋ grassroot, aniŋ a maŋ grassroot partiyo le soto, fo elite partiyo le mu. Billahi hani Sonko gajam, time meŋ na i ye a accuse rape la, time meŋ na partiyo siyo bee be tayi la. Bari a jiibe, kunuŋ Senegal jiibe Dakar kono, i ka a muta comme ko, no, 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 no. It's no, president faŋo nte de. Kabiriŋ i ye Sonko fintindi. A buka ke comme ko president, a buka ke ko president, i ka a muta comme ko, ɲiŋ ne taa mu ɲiŋ bankoo ti. Because a ko, meŋ ye n kafundi ɲoo ma, and that is what is important. Meŋ ye n kafundi ɲoo ma, that is what is important. Woto UDP militantsolu, m be ali daani la, ali kana discourage hani siiɲaa kiliŋ na. Moo kana discourage hani siiɲaa kiliŋ na. The commitment that we have, ali ali la commitment o ɲiŋ renew. Ali ali la commitment ɲiŋ renew. 2026, inshallah, bankoo, the change will come to Gambia. Change will come to Gambia. And inshallah, niŋ wo ɲiŋ change ɲiŋ keta, fondinkee te ɲiŋ Atlantic Ocean o cross la ko ka taa Libya. Niŋ Ala sonta, change so meŋ bi naa Gambia kono, United Democratic Party la government naata Gambia kono, lopitaanoo, moo te taa lopitaanoo ka a fo ko te taa booroo saŋ banta. Moo te tara la i la siiriŋ suwo kono, NAWEC ka munta jumping light. Moo te tara la i la siiriŋ suwo kono, i ko i maŋ jiyo le soto. Moo te tara la siiriŋ i la suwo kono, i ko i diŋo le maŋ taa noo school because school fees o le maŋ soto. Moo te tara la siiriŋ i la suwo kono, i ko i maŋ domoroo le soto because agriculture be faliŋ na le. Woto nte be ali daani la, m be a fo la ali ye comme once again, and let us not listen to all these distractions. Let us be true to ourselves. Let us be true to the process of UDP. Meŋ ye n kafu ɲoo ma, let us be true to that. Let us look at our leader. This man has sacrificed everything. Niŋ ate misaali fee, haadumenteyaa le mu, nte nuŋ Adama Barrow, my friend, it's very simple. He was a vice president. Adama Barrow niŋ a ko a ye ko saŋo, a be a fo la ne how high. A be wo le ke la. And he's going to survive until now. He's going to survive until now. Bari ate faŋo ye a fo le, a ko n kana ate jiibeŋ, a ko n kana ate Ousainou Darboe jiibeŋ as an individual. Meŋ ye n niŋ a kafundi ɲoo ma, a ko ŋa wo jiibeŋ. Woto ali ŋa tara niŋ hakiloo la. M be a dandi la jaŋ ne, Ala baraka baake. Diyaamoolu be ke la le. We are coming. We are coming and we'll be talking. Yes, we'll be talking. Yes, we'll be debating, we'll be discussing. Yes, we will do our everything ka a je ko 2026 change comes to that country, Gambia. Ala baraka baake. Alma tiloo kayiroo siyaa la. Ramadan Mubarak. N ko, Ture kundankoolu niŋ Kamara kundankoolu niŋ Daba kundankoolu, Saɲaŋ kundankoolu, Keita Kunda Fofana kundankoolu. Ali a domandiŋ domandiŋ de. Ŋa a moyi ko niŋ suntee waatoo siita wolu doo la. Niŋ ate damanta ka i laa wo le to. Dabo kundankoolu, Misa Dabo hakoo tu n ye de. Ndoma, Mark, no, nte Jana kundankoolu maa la, wolu ka n be wolu tu la jee le. Thank you very much, man. Ala baraka. Ala baraka, thank you. Alamaa ŋa sunkaroo ŋa a baŋ kayiroo kono. Kiilaa horomoo niŋ a barakoo to, Alamaa a ke n ɲe junube kafarlaŋ ti. A ke n ɲe arijana taaraŋo sababoo ti. Rasul horomoo niŋ a barakoo to. Ala wo m maarii. Bambo. Bambo, m fele jaŋ de. Ka m fele jaŋ. Alamaa n na suŋo kayiroo siyaa la. Jaari bii ɲolu Alamaa n kendemaa bee laa la. M baari musoo, thank you very much. Kasa, Ala baraka. Lamin Jeeta. Jack, Ala baraka baake, Ala baraka. M be ɲoo moyi la, diyaamoolu be naa la le, m be kacaalu ke la le, fo n si ke kiliŋo ti, ate baayi la muumee ke, fo n si ke kiliŋo ti. Meŋ, i ye a loŋ, sometimes I tell people, I say, oh, What is in UDP is bigger than me. Nte Lalo Jaiteh. Moo-wo-moo niŋ i ye a muta komeŋ ko you are bigger than UDP, you are just fooling yourself. You are just fooling yourself. Teŋ nuŋ patiyo teeta. Ɲiŋ parti doolu jiibee, niŋ i ye i la leadersoolu taa, i ye i samba, Doctor Ceesay ɲolu jiibee. Kabiriŋ i ye i samba naŋ, Adama Barrow ye i kuruntu naŋ, i la patiyo naa la ke moyi. Ntolu maŋ ke wo ti. I ka a understand, n maŋ ke wo ti. Ali ŋa a domoŋ-domoŋ, ali ŋa ɲoo yaayaa, ŋa unity create n patiyo kono, ka a je ko 2026, ŋa mansakundaa faliŋ. Ali abaraka baake, ali abaraka. Thank you.